Zom kouma twa mo napa le, zom kouma twa mo pa oule, zom kouma twa mo napa le, fey a sek pikan mwa manze. Zom kouma twa mo napa le, zom kouma twa mo pa oule, zom kouma twa mo napa le, fey a sek pikan mwa manze. Zom kouma twa mo napa le, zom kouma twa mo pa oule, zom kouma twa mo napa le, fey a Ti bril dibwa sa bon pou nou ki manze. Azordi zour, nepli ena dife dan foye. Lor fougaz manze kwi lor ti dife. Lontan nou ti apel sa foye. Ti bril dibwa sa bon pou nou ki manze. Azordi zour, nepli ena dife dan foye. Lor fougaz manze kwi lor ti dife. Lontan nou ti apel sa foye. Ti bril dibwa sa bon pou nou ki manze. Zordi zour, nepli ena dife dan foye. Lor fougaz manze kwi lor ti dife. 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 Et voilà, bien sûr, c'est le www.amourradio.com. Mo kone ki sa sante la ki mo pou zwe biento. Sa sante la finn repran par misie Dominique Ballian. Alor donk la, les nou al ekout li lorizinalman par le chanteur, l'auteur, compositeur et l'interprète de cette chanson. C'est bien sûr Ti Kote de Gino Bertrand ki finn repran par misie Dominique Levaillant. Alor donk, les nou al ekout so lorizinal. On y va. Gino Bertrand, c'est à toi. Alim dife, fer leron pou sof sa lapo la pa prese. Ler ki mo sofe tou kriye, letan ki mo tape tou danse. Ou sa i flanbe, lev saler dan ma